Agni Furu, taddart-iw, acḥal aya ur ttwalint wallen. Ɣabeɣ akken ɣaben warraw-is, mkul wa anda i d-yeggra, wa i temdint, wa i lɣerba. Yusa-d wass nniɣ ad rzuɣ ar ɣer-s, ad ẓreɣ amek tuɣal. Akken kan wwḍeɣ, imi tt-walaɣ, sḥassfeɣ, ziɣ aṭas i tbeddel. Taddart-nni i yellan zik teɛmer, teččur d tudert, ass-a qrib texla. Tiwwura ɣelqent, ixxamen d ilmawen, ddeqs n wid idermen. Aẓru-nni s yessebnan yeɣli di lqaɛa iwesseɛ. Leḥḥuɣ daxel n taddart almi wwḍeɣ ɣer tala. Mmektaɣ-d ussan-nni, asmi tella tettaččar d tilawin, ttagment yal ta s nnuba. Ma d tura, tala tezdeɣ-itt tsusmi, ɣaben leṣwat-nni yettcebbiḥen tiliwa, tabernint tneggi am tiṭ iwumi d-yeɣli imeṭṭi. Kemmleɣ abrid-iw, qesdeɣ ad awḍeɣ ɣer xalti, armi i teḍher deg ubrid yettawin ar wexxam-is. Taɛekkazt deg ufus, tleḥḥu s tikli taẓayant, iban teɛya. Isem-is Melxir. Xas di leɛmer tɛedda 80, ad ibarek Ṛebbi, mazal-itt tebded. Aywa. Imir-nni ur tufiḍ wi sɛiɣ alarpul. Aql-i di lḥara n baba, yiwen urpul sɛiɣ. Alarpul ɛzizen deg wass-a seg uxxam n baba. Tura aql-i lǧiran-agi akk ruḥen. Ruḥen merra merra, ala nekk i d-iqqimen. Nekk aql-i di zik teɛmer ddunit-agi, ma di tura ruḥen akk texla. Sidi Muḥemmed Rasul. Ih, weltma, obligé, yefka-yas lḥal.